ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti seryetay o ita alawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, diainted ni tatang mo a kwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di maka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. O tangag pailaang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no saan ka maka-examine. Mapanag iti balay da inton madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nangibagakan ni manang mo. Kawawat na ti impaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamin ni manang mo. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito, igatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak, apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nagpaimatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan day jay. May samot tintad mo, mami. May sa ngam sangaribo day jay. Tawan barya. Kwartam ko ba day jay iti manong aldaw? Awanan na, mami. Naibusan. Adda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadagiti babarkadak, mami. Uy, kung namamapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Itimot gayam inuman, tinapanan nyo kadagiti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam ka na yun nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron nga kwarta na mo. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon a kwentas. Itataadan asawa yo, kas lamot tin napugsat a kwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwarta na. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, ta kwarta na kat nga rod. Aldawain, baraog. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mau. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day tar-araduam. Uwan, tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadanda ni manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka mat amasabat ko, Sara. Papanam ka di. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam nga kat awan pa'y mat-uban na. Ay kat, kayat kumot apadasan at i-blande abuok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mat anapudaw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, nuna po daw ka. Iso maibagay ti buok a blandi. No nangisit,
kulot, ti bagay na. Saan kat ablande? Ay, awan day tabagay-bagay. Adala kat kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa ay. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaan. Oh, dayta oh. Ni, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mo't manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas naawak mat ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadanan. Barang makalungaw mo't lada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mo't manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa na, ti mairanod. Saan mat siguro, manang? Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang. Pimintasak ka di unay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga Olandes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysaya at no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay. Kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya ko mati pagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Balik tadyam mo, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka lang ngay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang, ngamjak kaya ti sungbat na. Pat-pat ganyo ngamin kat jay apo ko yo kan ni Ella, ngam ti anak ko. Pag ko naamait, awan ti idumduma may. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan? Ngam no siya ka ti adda masapul na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-ado ti mabalin mo pagkwartaan, ngam jay adem. At dakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Ammo ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo ket din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May naimbaga, ngay bagata ka no kineela. Apagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. No awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay manin pagsaksakitan, tinakam na. Nasaya at man, wenno saan ti aramidem kinkwana. Adalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo pinagawid? Ay, gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumok makinkwana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na, isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na.
Sara. Umay kan, buras tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatang yaw ang mabalinan nga ipaluom. Amang ano kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Iso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Baran no nalaka ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya ng jay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Di kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga idikalman ti salsalud-sudak? Diyak na mo, mami. Nabarte ka sa namin. Agdadata lang arudan anabartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnet ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti Chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nagdanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kantol agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano ba'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man, gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo'tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka di ti anak mo, magad-aday. Ay, saan ah? Kakaisuda nga da pagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di. Nakitak mo't ngamin itay nga adda ka kibkibin na ababae. Anya? Babae ko na? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Kwa, amang ano adalaang napandaginata nga aramatan da iti pagadalan. Kasta nga ta. Kasla saan mo't iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Wen bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayon ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal, nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae? Nulakat at damay tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka kadi nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbyag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. At danto, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No dalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Daddy. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kano ni Daddy. Apay nga ngagsangit kayo? Impan na kano ni Daddy medyo ospital. Na-stroke kano ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kano maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyak mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadut met ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Na-stroke ka no ni Daddy. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan mo tang agsweldo. Anya pa'y nga ino di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, katawan mo tanti agpawit ka data. Na-stroke ka do mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asado. Day ta ita, ti parikot. Idi nga medad a kwartada. Di daam mo tinagimpan. Ita ta saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Asino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasi ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di sumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na akadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwarta. At dapay saan ko nabayadan ni Jay? Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakkel launay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat nga min makitkit alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko. Saan ko aban bantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod nga min akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngam ita, awan mo ton. Kwa, inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, auntie. Papanan nyo ka di? Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda na kigapa si Jay talon da lolo, auntie. Adda ka di inyawid da nga irik. Wan auntie. Jay bingay da nakigapas. Jak namin masangot ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang kami nagsardeng ak, auntie. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan auntie. Basit lang nga ano san.
Apa yan, mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandanimat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apay nga rod nga aburido kayo ngay. Gaputawan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa igatang tan iti kanunta. Kunak man yung kay nang ibagay iti bagas kadalolo. Iso ko ba ti papanak? Ngam, nagbabawi ak idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, taing kayo matagapas, tapno da irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka matagtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Ngam nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod, tadamot may padnakkel ko. Saan mo ta nasaya timbunga na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ita lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod. Si Kangay. Damag kumot adi ka kanumutan mapmapan ni pagadalan. Si maduta ko nga agadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diya ka mo. Agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Dua kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalaan mo ta magastos ti kwarta. Sa mesa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibos. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amoda kat agnanayon asumangsangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbannugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Taawanin kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka di nga inyalis ni Sara ti anak na iti sabali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat, ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkit ang agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna. Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilanti si Danta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpet ni dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni dadim. No nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbis ama imbagan no sumangpet. Ang mga nuad-ada ma-stress. Kat kumaro pa'y ti sakit na. Kasladyak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takano. Tapno adabi ngay ta nga irik. Anya? Ang mga nuti pa imak ti magapas ko. Ngamawan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta.
Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. At dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di mataggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamen da. Sana mabaling aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may iti kating nga antipurok. E dinto ta dito'y kamila nga si dagtitalon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat agdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho. No awan adal mo. Kunak may mayta dito'y balay da, Lolo. Tao mayta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamad gaya, Mami? Jack ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta? Anyamat hindi kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dagiti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan a kwartam laeng ti kinayatdaken ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko, idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kay danken ka. Anyamot tindag iti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun ije pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si Kamal, inaramat mo anaglang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidek, nanang. Sumangpet ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na ti nagadal. Kasano pa'y ngay ama isublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan ama akop. Jakmot nga mininamnama ama putod ti binulan nga uawatek, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangiw at dumawat kalatta iti irik. Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Naikawa aksamo ta nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na loto. Ay. Nasakit ti bagbagik. Nagsani iti rupak. Kapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. Uray syakmat. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sabat ten. Sapay, awan gayang mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho iti kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biag ti mannalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga idikal mandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, ti dan mangan. Kasta ka kadintumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan ana saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, na-stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapawit dayto iti kwarta kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnong da. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan ang nakigapas da. Tapnulaeng adda kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adaadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti diadal, adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adi-adal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan nanang, amom ka di may sa adi-adal, iji asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da iti liklikudan na, takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Ingaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag da ti basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. Iso asaan ko ida nga inikan iti Eric. Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mat sa bali at trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon Adda ket tao na kanayon nga aglang-lang ay adi pagtrabaho. Awaga man da, Lola. Tamay da dito'y balay, mami. Agkakapsuta. Awan mo't ngamin kinantay ti agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan, mami. Dinakmat inik ka niti pagload ko. Kasanutang roden. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapu iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta. Ngayaban da Lola. Sige nga ruta. Agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak namin arumwar. Uray siyang, mami. Malaminak ko na arumwal. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan. Awan pa'y agas kan iso aminen. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawag. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na. Aggurigor. Pangasim man taidanon mo kaninanang masakit kami iti anak ko. Kasta ka di. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag ta nasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba. Kasla dadakas sa damag Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina adasara ken June, nana. Ha? Simming
Naimpot pahikit di Apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay, agyaman ak, iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangarudang. Ay, wan, balasang ka. Apay matartaranta ka. Ay, Kaslanda pa kadanagam. kasanaw. Delikado ka no, ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay Jabalay da. Aguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapula may panday di ospital. Nyala, intangarod lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agin na. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Day sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tenak gumatang iti tinapay. Malatay nakmangidadang iti danom. Uray paggatas siyo lang. Uray gatas nanang, awanan. Awan mo't igatang ko. No, jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom, kat indulin mo. At ako mausaran yaw, no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jundita silid na. Di mo tagtagtagarin. Oh, sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi. Tada na pa nanti maestro mi. Iso adim magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidag ay ti pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta nga ti panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang ta umadani manan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti daytoy atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumatayng gaad mo't di kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, idagad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kadwam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginasgastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Iso dakit dito umay tumultulong kadata. Di mo kadida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan. Mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag ta nagtarakan tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakal agin awat ha. No mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit? Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awatan ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamat amadanon day ta agundaway. Mabiiten bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng? Ay, hon matkit di Angam, aguray ka bakit? Nakarubuat kan samat. Ada ka di papanam. Innak iti ospital. Innak sarungkaran ti agina.
kapilita na mangirimedyo ta iti pagbayad dagiti agina iti ospital. Awan mo tapulos kwartada. Anya pa'y ngay, nukasta. Awan mo't sa bali pagkamangan da, no di datayaw. Bakbakatan nga min di anak mo, di na inaramat ti panunot na. Nasa umaw no. Idi ada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnog. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga agtrabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at impakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo a kapamilyami ngam ti kwartayo, manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam a kapamilya ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwartak. Ado ti barkadak. Masanda ko na paganano, idi awanin kwartak. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta ginasgastos ko kadakwada. Melba, apay nga da ka di ti ospital. Adda kabagyak ano ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silad da Sara, ngam aday mawag. Adda ka no sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasaad da manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumusta am tulatan dagiti agina. O sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodon. Ada ka din na iremedyo mapagbayad di ospital, lakay. At daan bakait, intan iti ospital. Tairwartan dagiti agina. Kasano nga tatibiyagdat. Anya pa'y ngay, kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpait. Ay, basigurado, kadakkel ariribok, intun sumangpet ti manugang ta. Tawan kwarta na ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa bali pabasulen na, no di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kuna ti doktor ang mabalintan ti aghawid. Madamdama pa'y asumangpet dananang. Dalolo ka di timang bayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay. Awan mo't kwartata. Inton makasangpet ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen, numapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasano tayo ninton sumangpet ni daddy? Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo ngay iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na, iti imbaga na kano apagbayad mo iti ospital do tangan na. Kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pag titinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no saan mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay.
Alang arudon nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital. Ne, anya ngay day taawit mo asimang pat, anak. Portfolio tatang. Kitaak nga rod no danagan na. Sige, inayadam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ay di ti akin ko pa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kita am da ito'y oh. Ne, anya ngay day ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ay di ti akin ko kwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kita am da ito'y oh. Anya ngay dayta. Adanagan kan numero ti cellphone. Barang da ito'y ti number ti akin ko kwa. Awagam nga ruden, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga minti nakakabili ti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, takda ngamin klasek. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige, i-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamo ta sumrek iti pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isubli kiti akin ko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga roden, isublim pa'y lang. Rumbang laang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lukatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapol nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang arudan. Dakkel ti maitulong na dayta kada tayo. No kwarta tilinaon dayta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Pamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang arudan ti si Mangbay, paluspusan na paylaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo, taday ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakal ti maitulong day iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo.
Yung kakatagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sa balay? Ti adda di ta panunot mau. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunig ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, taumaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti klasik. Di kagdanag, asidig akon. Okay, sir. Asidagak motan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangan itay tiigam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung timang isubli. Anya portfolio, mami. Kanapay nga isublim ako nam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilya naon na. Dayta nga rod ti bagbagak. Saan ako man nga isubli, ngam ipilit naman. Nakapoy at talaga ti panag-ut-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod, imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita da iti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay ammo nanang, amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, dayta katimade nga ugali niya kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ron nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang, gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatagami na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir? Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam. Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasem. Ikang ka iti oras mong ag-training diti hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Wen, katinton makagraduar ka, at nakururay at trabaho. Kat numaya ti performance mo, pagpalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo, iti akin kukwa iti portfolio? Isugayam ti akin kukwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT ak kano ijay, taapaman ang makaturpusak. Agtrabaho ak kano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manak. Day tatimbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT ak pa'y kano, tatang. Na, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya at to kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasing pay. Saan pa'y mat tatang? Agtrabaho ak pa'y mat kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan, ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa muter aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay? Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya?
Pudno ka di dayta? Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to kin Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther? Tsak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingpet a babae. Saan matgayam? Saanan anasaya at yar aramidan di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot ten ti bagina. Ay nagalas kat ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngem, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngem no saan mo't. Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrek ni Esther iti hotel. Adda kadwa na alakay. Nagruwit ka ti utak yun? Kasmutla ang karugit ti arami diyo. Talaga asumrek ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJ Tina iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Jay kano akin ko kwa iti hotel, ti akin ko kwa iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko, tadanda ni nagturpos. Sinayang mo nga min ti gundaway. Anya nga ita, nagsardeng ka di na oras, tawan mo't pagadal mo. Sa pa'y nagrigat yag talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko ana, tagtrabaho ak mamat. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos. May mayaten day jay. Ngamti ka na yun nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak no adak iti kataltalunan. Sa bagay, naimibaglangan jay sagad kendaspan ngem arado. Wan mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka anak. Nadanon ti sang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo ni tatang ti diploma, nanang. Ti panakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lalaingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati a kakabaulam. Tanagagat ka nasingput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager. Babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan anak. Tinapudno iti trabaho. Makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutan. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dalay di nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manageran? Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo't ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Nalpasan, mami. Saan na maisubliti na palabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita. Jakmat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anairwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di anak, papanantayo. Intayo man mangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mo ti papanantayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldo klaeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin iding agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na,
Saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak? Intayukit din, nanang, tatang. Ada sweldo. Kat kada sweldo manipod ita, mapan tayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakita namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pagserbian dagiti daddu maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po idi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso amma di gayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti nga ato. Data itan ti adda iti baba. Agpadpadata nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.